Ӏовжаме хӀума ду тахана цхьаболчу нехан маттахула лелаш долу хабарш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хестош мовлад дан мегар дуй техьа, и дуьнен чу ваьлла де даздан мегар дуй техьа бохуш, Делан элча шайгахь везар доцун дела, и вовзар шайгахь доцун дела деш долу къамелаш ду уьш. Шайгахь ийман, ислам доцу нах бусулбанаш тилбан деш долу къамелаш ду уьш. Оцунна тидам тӀебохуьйтуш, паччахьо дестачу нахе хаттар дира, и тайпа зуламе хабарш дуьйцуш болчарна вай махкахь Ӏен меттиг йоций а хаийтира. Мовлид деша мегар дац, цхьа а яздина дац деша аьлла догӀан боху. ТӀаккха пайхамар дуьнен чу ваьлла де билгалдаккха а мегар дац догӀан бохуш, йогӀу догӀан, и дуьйцуш бу боху догӀан. Я догӀан, Ӏадда деша а ву, Ӏадда пачхьалкхехь лелла а ву догӀан, дуккха Ӏадда догӀан, алий те вай догӀан. Бо догӀан, иза алийта. ДогӀан, цунах догӀан. Вай мовлидан беркатан нахана дӀакхечо хӀара ду, хӀунда аьлча вай нохчашкахь деш болу Ӏелам наха, и тӀебаьхкина болчу, кхечу арахь болчарна хилла хӀума хаа моьттуш бу догӀан. ТӀаккха вай царна догӀан, гина доцург вай леладо моьттуш бу нах. Цундела догӀан, Сирехь догӀан, дика угги догӀан, тоьлла меттиг догӀан, Ӏаьрбий догӀан, пачхьалкхехь догӀан, беш цӀа вина а ву, дагахь Къуръан Ӏамийна а ву догӀан. Сири волчуьра волу. Шен гина доцург шен догӀан, догӀан, баккхийчу Ӏеламчу наха дуьйцуш хезаш доцуш дерг догӀан, бух боцург дийцича, Дала хьо алсор ду-кх догӀан хилла. Бакъдерг алахь хьо шинне хаттар догӀан. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вайна ма хаъара, хӀокху РабиӀул-Аввал баттахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу ваьлла ву. ХӀокху дуьненан Ӏаламахь болуш болу, дукхах болуш болу Ӏелам нах, дукхах йолуш йолу бусалба пачхьалкхенаш Ӏарб-махкахь, Ӏарбой боцчу меттехь хӀара бутт лоьруш бу, къаьсттина и дуьнен чу ваьлла хилла долуш долу де, и 12-гӀа Ӏуьйре. ТӀаккха бусалба наха хӀокху дуьненан йиъ маьӀӀехь лоруш ю. Саудовский Аравехь официально церан власть ваххабистийн карахь йолун дела, официально властехь цара и деза деш дацахь а, тӀарикъат, шариӀат девзаш хилла болуш болу, Саудовский Аравехь болуш болчу Ӏелам наха а, пайхамаран цӀийнан тӀаьхьенна бохуш болчу Ӏелам наха а, и де цара даза деш ду, хӀокху баттахь пайхамар хестош, Саудовский Аравехь мовлидаш йоьшуш ю. Вайна ала лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, и мовлид дешар, и дуьнен чу ваьлла хилла долуш долу де, цуьнан лерам бар уггаре хьалха хӀокху бусалба динехь юкъадаьккхинарг мила ву техьа аьлла вай хаттар дичи, цуьнан жоп Ӏелам наха ло, оцу дийнахь дуьнен чу ваьлла хилла волуш волу Делан элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу дийнан да ша хилла волу, и дуьнен чу валарца къинхетаме малх кху дуьненан Ӏаламехь хьакхетта а волу ша бахьана долуш. Муха лерам бина элчано, Делера салам хилла цунна, оцу РабиӀул-Аввал беттан 12-гӀа Ӏуьйре ша дуьнен чу ваьлла? Имам Муслим далийна долуш долчу цӀена бух болуш болчу хьадисехь деана, вай элчане хаьттинера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, عن صوم يوم الاثنين, оршот дийнахь, хӀай Делан элча, хьо марха кхобуш ма ву, хӀунда кхобу ахь и марха аьлла, шега хаттар дича, вай элчано элира-кх, Делера салават-салам хилла цунна, ذاك يوم ولدت فيه, ша дуьнен чу ваьлла де ду иза аьлла. ХӀинца Дала тӀеэцна фарз Ӏамалех, фарз Ӏамал ю-кх мархин баттахь, Рамазан баттахь марха кхабар. Кхечу хенахь и кхабар суннат ду-кх. РиЯ доцуш шеца цхьа Ӏамал ю аьлла-кх Ӏелам наха, и марха ду аьлла. Оццул езачу Ӏамалца пайхамар, Делера салам хилла цунна, ша дуьнен чу ваьлча лераман Далла хастам беш, Делан дуьхьа марха кхаьбна-кх цо. И де уггаре хьалха билгалдинарг, оцу дийнан лерам бинарг, оцу дийнан сий динарг, оцу дийнахь дуьнен чу ваьлла волу вай элча ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Кхин цхьанне дийца ала ца Ӏа хӀума а дац. ТӀаккха вайна ма-хаъара, Дала кхоьллина долуш долу адам я ялсамане даха дезаш ду, я жоьжахати даха дезаш ду. Жоьжахатин чохь вай Дала лардойла цунах, доккха Ӏазап ду-кх цигахь. Цхьана дегӀе Дала лалур йолуш кхоьллина яц иза. Вайна ма-хаъара, пайхамаран деваша хилла-кх Абу ЛахӀаб. Шен хьокъехь: تبت يدا أبي لهب وتب. Пайхамарна хӀаллакьхийла хьо бохуш долу дош цо алар бахьана долуш, пайхамарна хӀаллакьхийла хьо бохуш долу дош цо алар бахьана долуш, шен элча сийсазвеш, дош аьлча новкъа догӀуш волчу Дала, элчан деваша и воллушехь, и сийсазвеш, сурат доссийна-кх. Ӏелам наха боху, Абу ЛахӀаб ца везар важиб ду боху. И ца везар цуьнан, Делан элчан мостагӀа хилла иза, цуьнгахь дош, деваша ву аьлла ца везаш дац вай иза, цуьнгахь дош долу элчанал дуьхьал хилла долу мостагӀалла бахьана долуш. Къуръан и дуьхьал хиллан дела. Дика ду тӀаккха, вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу волучу хенахь, вайна ма-хаъара, цуьнан да Ӏабдуллахь дийна ца хилла-кх. ТӀаккха оцу Абу ЛахӀаб долахь Сувайбат бохуш гӀарбашах лай яра. ТӀаккха хьан вешина кӀант вина хьуна аьлла, Сувайбата Абу ЛахӀабега кхаъ баьккхина хиллера. Долахь волуш волчу лайна цо уггар чӀогӀа сатуьйсуш дерг хӀун ду? Цунна уггар доккха ниӀмат хӀун ду дуьнен чохь? Ша лай воцучара дӀа а ваьлла, маьрша валар ду. Шен вешин кӀантана Ӏабдуллахьана кӀант вина, и Мухьаммад вина аьлла шега кхаъ баьккхина йолуш йолу и Сувайбат, сов тӀех чӀогӀа самукъадаьлла, тахана лай йолчара хьалха йитий ша хьо, маьрша йитий ша хьо аьлла-кх цо цуьнга. Абу ЛахӀаб керста хьолехь кхалха а кхелхина, жоьжахати чохь Ӏазап Ӏовшаш ву иза. Цуьнан вешин Ӏаббасан, элчан девешин, деваша, асхьаб волуш, ийман чохь волуш кхалхар нисделла, Абу ЛахӀаб хьалхаваьлла валарехь. Ӏаббасан гӀенах гинера Абу ЛахӀаб. «Муха ду шун хьал?» — аьлла, Ӏаббаса хаьттира Абу ЛахӀабе, шен вешега. «Делахь шух къаьстинчул тӀаьхьа цхьа а дика бохь гина бац-кх тхуна», — элира. Эхартахь цигахь цхьа а дика бохь гина бац тхуна, цхьа хӀума доцург. Оршот дийнахь, жоьжахатен чохь, Дала хӀокху куьйга пӀелг юккъехула хи доуьйту-кх шена, ша и Сувайбат хьалха йитина аьлла. Керста воллушехь, пайхамар дуьнен чу ваьлча, цуьнан самукъадаьллера аьлла, цо лай маьрша йитар бахьана долуш, оццул Ӏазапе йолчу жоьжахатен чохь, жоьжахатен чу уггар дезарг хӀун ду боху? Хи ду боху. Йовха йолуш, вогуш волчу стагана хи деза-кх. И керста воллушехь Дала Ӏазап дайдеш ду-кх цунна. И пайхамар вича, дуьнен чу ваьлча цуьнан самукъадаьлла аьлла. ТӀаккха Ӏеламнаха боху, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, Делан салам хилла цунна, бусулба а волуш, дуьнен чохь ваха а ваьккха, элча веза а веш, и дуьнен чу ваьлла де, и билгал а деш, цуьнан лерам а беш, цуьнан сий а деш, ийманехь кхелхина хилла волуш волу стаг пайхамар хестош мовлидаш йоьшуш, валлахӀи, аьлла, баккхийчу Ӏеламнаха дуй менах, Наим олуш шен цӀе йолуш, ниӀмате яьллаш йолу ялсаманца Дала бекхам бийр ма бу цунна. Пайхамар вай мовлид дешар бохуш долу и дош вай хьалаьцчи, Ӏеламнехан цхьа правило ю-кх, ла мушаххата фил истилахьи аьлла. Ахь терминаш тайп-тайпана баш-башха цӀе тилларх, цхьа къовсаме хӀума дац иза боху, оцу чохь долуш долчу маьӀне хьажа веза хьо боху, оцу чохь беш болчу балхе хьажа веза хьо боху. Иза мовлид дешар Ӏеламнаха Дела хьехоран мажлис ю иза аьлла. ХӀунда ю и Дела хьехоран мажлис? Вай дӀадоллушехь чу ма кхаьччи, Аллахумма салли Ӏала олий, пайхамар салават дуьллу вай. Цул тӀаьхьа хӀун до вай? Къуръан аят доьшу вай. Къуръан дешал деза хӀун ду? Цул тӀаьхьа хӀун до вай? Байташкахь пайхамар хесто вай. Хьасан бину Сабит бохуш пайхамара, шаӀирул Мустафа, Дала хаьржина веана волуш волчу пайхамаре поэт волуш волу Хьасан бин Сабит олу цунах, элчан хьалха дӀа а хӀуттуш, и пайхамар хестийна-кх цо. Цо хестийна йолуш йолчу байтех цхьа байт ялур ю вай. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه حين يقول المؤذن في الخمس أشهد. Дала шен пайхамар цӀе шен цӀарах дӀахӀоьттина хьуна, муаззино пхеа ламазехь моллал кхойкхучу хенахь, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله аьлла, Дала шен цӀарах цӀа хӀуттуш веа-кх хьо пайхамар аьлла. Пайхамарна хьалха дӀа а хӀоьттина, пайхамар асхьабо байташкахь вай элча хастийна хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар и тӀаккха магийна а хилча, а вайна муха мегар дац? ХӀинца ахь ма-аллара, Ӏарб-махкара цу агӀор ваххабизм чу еана ю-кх вайна чу йогӀучу хенахь дуьххьара. ХӀинца Шемахь, Сири мохк хьалаьцчи, церан Ӏедал ваххабисташна дуьхьал ду, церан Ӏеламнах ваххабисташна дуьхьал.